Gaeilge mhuintir na hÉireann. Tá bualann go gceapach mhuintir na hÉireann gur lú Gaeilge tá acha ná mar atá de réir taide nua. Go réir an taide nua a rinne scoláire a go leiste uirigán smáil, déiteach gur margheall ar an aspa misní a tugad dómh ar scoil atá aspa muoine ag daoine as a go Gaeilge. Ar haide a rinne túidir Shane Barry a meas grúpa Stát Seirbhíseach atá an sihir nua bunaithe. Dúirt 65 gan grúpa Stát Seirbhíseach a chur faoi agalamh gan taide gur minic leo a bhugaíonna dá gomas sa Gaeilge. Dúirt úidir Irish Language Self-Efficacy Beliefs on the Official Languages Act 2003 go neallraíonn sé ghfuil go leor Stát Seirbhíse agus daoine eilán nach bhfuil tuairim chríonadoirt acu margheallar a gomas sa Gaeilge. De réir cosalaachta nuair a deir Stát Seirbhísí nó daoine sa phobal go ginearálta nach cainteoirí Gaeilge iad, chur síos míchrín amach ar an neolalas atá acu ar an Gaeilge a bhí na gceist. Fagann sin gur an cúlú ó láirt na teanga bhíon daoine den chuid is smó, agus gur greideann siad gur an Gaeilge imithe go deo nó bhfuil dearmad den tarthaí. Tá go réir tuairisc de chuid an Commissioner a teanga, ní raibh dóthain Gaeilge chun daile leis bobbal an Gaeilge ach 2.62 de 25,000 Stát Seirbhíseach.